Hola a todos, ¿cómo están ahí? Bueno, hoy me propongo una situación. Armar un combo con un caño Stack, que es una marca de Bélgica que produce sus unidades en China, ¿sí? Bajo su supervisión. O más llamados un saxo chino, ¿sí? Lo que quiero ver es, en un set de un saxo chino, ¿cuánto podemos modificar? O sea, la sensación y la emisión del sonido con una muy buena boquilla, en este caso voy a usar la de Daddario Woodwinds, Select Jazz número 6, y buenas abrazaderas, como lo son estas. ¿Se vieron ahí? Bueno, edición loca, ¿sí? Quiero arrancar con esto, a ver qué va pasando. Voy a ir grabando los audios para ser objetivo. Un arpegio, una nota larga, los vamos a comparar. Después de haber pasado estos test, me queda una conclusión clara. Yo sentí un montón de diferencias a la hora de tocarlo, ¿sí? De cómo cambia la tímbrica de la caña con el distinto método de sujeción, ni que hablar con el tema del cambio de la boquilla, en cuanto a mi percepción. Me gustaría saber qué les parece a ustedes. Desde ya, muchísimas gracias por los comentarios. Faltó, ¿no? Son muchos videos.